Atleta timoroan Ciara Pinto hetan medalla osan-mean iha modalidade taekwondo iha kilograma 49. Atleta timoroan ne'e hasoru nia adversáriu husi nasaun Portugal, ho naran Ana Gonçalves, iha ronde dahuluk. Iha jogu refere, atleta Ciara hetan pontu 1, no iha ronde daruak, Ciara hetan pontu aumenta ba 7, enkuantu atleta husi Portugal hetan de'it pontu 5 iha ronde daruak. Nune'e, atleta timoroan ne'e sai vensedora iha modalidade taekwondo iha kilograma 49, no jogu ne'e rasik asiste direta husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Tuir Ciara, atu hetan primeiru lugár iha kompetisaun ida-ne'e la'ós fasil, maibé nia nafatin otimista hodi kontinua treinu di'ak liután, atu ba futuru bele partisipa iha eventu internasionál sira ho di'ak liután. Durante ha'u asiste iha Entaun, ha'u-nia esperansa ba iha jogu modalidade taekwondo ne'e. Ita-nia esperansa. Ita-nia esperansa. Medalla ne'e ita-boot sei oferese ba sé? Entaun, ha'u-nia mensajen ba iha joven sira. Sira ne'ebé hadomi desportu iha modalidade taekwondo ne'e. Obrigadu barak. No husi jogu ida-ne'e, rezultadu hatudu atleta timoroan ne'e sai vensedora, no komisaun organizadora oferese tempu ba Xefe Estadu hodi entrega medalla osan-mean ba atleta feto ne'e. Prezidente Horta mós entrega medalla osan-mutin ba atleta Portugal Ana Gonçalves, ne'ebé okupa iha segundu lugár iha jogu refere. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.